Fáilte ród go dtí an seminar gréasáin sa a thug an léargas Aistrithe ó thaobh múinteoirí na níonán sóisiúcha de. Tugann na léargas sa taide san áireamh chumá le cinnti cigeirí is siomhanna oideachais na luamh blianta agus an comhairle a shlóthaí an cigeirí chun fiabhsú a chur chun cinn. Mar sin anois, tarthaimid daig an ábhar agus conas is féidirling na Aistrithe san oideachas a dhéanamh níos fusa dar foghlama is óige. Mar is óildit, há na mílte leanaí an éireann tí aistriú suntasach spreagúil agus dúshlánach a dhéanamh ina saol. Is é sin an taistriú ón réamhscoil go dtí níonán hóisreacha. Tá gosa beaga bídeacha tí céim amhmhór a ghlacha. Tá clachtóirí luamh blianta, tuismitheoirí agus mhúinteoirí bís don na leanaí, agus aithníonn siad an tácht a bheann leis an aistriú seo a dhéanamh i gceart. Agus sinna ag tarraingt na láideachtaí a bhreathnaíonn cigeirí na luamh blianta agus is siomhanna bunscoile, chuirmid comhairle freachticúil fáil agus déanamid machnamh an ról le a há ag an múinteoir na níonán seoisreach chun tacú le heistriú linmh ó thaobh oideachais na luamh blianta go níonán hóisreacha. Tá ról rítháchtach ag múinteoirí na níonán seoisreach ina leithsa agus léiríonn taide go n-aireoidh níos fearr le leanaí ina gcuid oideachais bunscoile má bhí an aistriú maithacha ón réamhscoil go dtí an bunscoil. Is féidir go leor a dhéanamh chun cur chuige réamhgníomhach íogair agus é díirithe leanaí a ghlacha chun na cinntiú go gur an leanaí tús lena gcuid ama scoil le meon dhearfach. Mar sin, ag an am-sud den aistriú, cad is féidir le múinteoirí a dhéanamh chun leanúnachas a chur chun cinn in eispéiris foghlama leanaí. Ní mór d'eispéiris foghlama in an altaí a bheith arúnach dá níos, agus I rúnach ó thaobh a bhorbartha de. Is léir ó cigeachtaí oideachais luamh blianta go gur an sa láthair ard caighdeán a tha bunaithe aistear crack curriculum na lua óige, chur chuige díniúil I le na foghlama chun cinn, trí na dúchttar deisina do leanaí roghana a dhéanamh agus dólamh réimse leathan gníomhaíochtaí sugartha le na náirítear sugartha cruthaach, sugartanga, sugar physicúil, sugar saolaíoch, sugar soch rámatúil, sugar trógála. An gcaoi céanna ag an mán levéal chur an curriculum na bunscoile, sugra agus foghlaim gníomhach chun cinn dar foghlama is óige ó rang na níonán seoisireach aig. Tugann sé taithí pásanta do leanaí agus churann sé foghlaim trí gníomhaíocht róirithe agus móna fionachtainna fáil dóibh. Tá sé táchtach do bhúinteoirí Leanúnachas a chur chun cinn in eispéiris foghlama na leanaí. Is féidir le múinteoirí seo a dhéanamh trí cineálacha cóchasúla eispéiris foghlama a agrú, agus trí chur chuige cóchasúla a úsáid dó siúd a úsáidtear I siomh oideachais na luamh blianta. An mealach sa, is féidir le múinteoirí a cinntiú go bhfuil eispéiris dhearfacha, neamhbhagracha agus ar bhfuil ólas ag na leanaí orthú. Tací an fianaise taide amhmhór leis an tácht a bhanan le sugra de amhlaim leanaí, agus is bailach úntaach é an sugra úsáid chun cabhrú leis na Aistrithe nach mór do leanaí go bháil tríú a réiteach, agus iad ag boga ó thaobh oideachais luamh blianta go siomh scoile. Dá bhrí sin, nuair a chuireann leanaí tús leis an bunscoil, níor cheartdóibh aistriú tobanna áil chuig gníomhaíochtaí feirmiúla foghlama in áit a bhfuil orthú sí agus a neagna a díriú hascanna feadh tréimhsí fada. Mar shampla, litricha agus ibhreacha a rianú agus a bhúnlú, agus úsáid a bhaintas bilóga ibre nó leabhar ibre. Ní mór na gníomhaíochtaí son chur siar, agus ina nonad ní mór eispéiris gníomhacha spríúla agus freachticúla foghlama a chur chun cinn. Ag tarraingt ar léargas foghlaim leanaí is siomhanna oideachais luamh blianta. Is léir gur cóir de bhúinteoirí foghlaim a chur chun cinn a léiríonn láideachtaí, simanna, cumas agus riachtanas uathala na leanaí, agus a chuireann leis an méid a tha banta amach acu ribhesa.
deisina a chur fáil chun cadrah có-ibritheacha a chógáil agus a chohabháil leis an mútóir agus lena chomhlacatha. Ní mór de bhúntóirí taú le réon gníomhaíochtaí rialta agus agsúla sugartha i dtimpeallacht ilceadfach. Ní mór de bhúntóirí rólimmert, labhart agus plé a chur chun cín. Ní mór de bhúntóirí deisina a giniúnt donna leanaí a bheith cruthaach agus a saolaíochta úsáid i dtimpeallach spreagúil le hachfaní oscailte tarraingtacha. An bhfuil tugad faoi deara a gota méid tainmh a bhain an leanaí as cinnti a dhéanamh. Go dainn, de réir mar a ásan agus ar bríon leanaí, ní mór dóibh deisina cintóireachta a habhart dóibh. Mar sin smuoinnig conas is féidir leat mar bhúntóir chur ar cumas leanaí, chur le cinnti faoin an eispéiris foghlama, mar hampla téamaí a ránú. A leabhar is fearr a ránú. nó a snátha scéal féin a hallú agus a thógáil. Ní mór de leanaí a bheith in ann foghlaim i dtimpeallach cuimseach a léiríonn na leanaí a dáilig agus a bobbal. Idir gníomhaíochtaí ard caighdeáin. Léiríonn meastóireachtaí na ringe is siomhanna i dtachas luamhlíonta agus i bunscoilena an tácht a bhaine le hidir gníomhaíochtaí ard caighdeáin a chur chun cín i meas leanaí. Tá na hidir gníomhaíochtaí bunathe ar an brinsibal go spreagan idir gníomhaíochtaí forbairt. Ar fud curriculum na bunscoile is gá go néascóch múinteoirí idir gníomhaíochtaí agus raunfortaíochtaí spreagúla dúthlánacha agus oscailt lena néascítear cruthú brí agus dul chun cín san abhalam. Mar sin, cad is féidir le múinteoirí dhéanamh chun le hidir gníomhaíochtaí seo a chur chun cín? Well, máilte réimse leathan strátéisí. Is féidir le múinteoir mar hampla, túsáide a thabhairt do gníomhaíochtaí a hacaíonn le caint, plé agus rólimmert. Ais go cuairmach agus go deonmháilte leis an leanamh. Ná chur isteach ar an leanamh agus na hábhar leis léithí deifir a dhéanamh agus iad caint. Leathannig freagraí ó bhéal na leanaí nuair is cuí. Dearbhigh scéalta freagraí an linamh. Rainn scéalta grain agus scéalta granúir leis na leanaí. Háig sa gcuin go léir conas is íomhing le leanaí dul imón sugartha le dína fásta, mar hampla trí rólimmert. Tá an cinál gníomhaíochta seo anatharmhacht do leanaí agus cuireann sé misneach orthu, is fiú tríal a bhainteas. Mar sin is, denimís mach na bhar líon mór na rudaí practicúla is féidir le múinteoirí dhéanamh sulla dagan na leanaí ar scoil, da an cabhrúló dul na rúnt agus a bheith ar a gompóir in a dtimpeallach nua. Smuoinnig ar an méid seo a leanas. Déiteach múinteoir díriú ar thimpeallach spríúil, fáilteach agus ilúnach a olabhú. Déiteach réimsí spéise agus go leor ábhar oscailte, boscaí, clocha, craobhóga, fabric a bheits an áireamh le seo. Tráidir a ganibh, tráidir a uisce, té sugartha, ábhar gléasta suas agus cuaine baile. Leagan cigrachtaí luamhlínta béim ar an tarbh a bhanan le limistéir chun scí a ligean inar féidir leis na leanaí léamh. Is cinnteach ar fiú limistéir clúthar den cinál céanna a chur ar fáil sa seomar ranga na níonán hóisreacha, le málaí pónarí, blancéad agus neart leabhar. Is brá le leanaí doling le scéalta a chuala siad rivasa. Féach an féidir leat álamach cadíad na leabhar a háléite acu is siomh i dtachas luamhlíonta agus iad a chur ar fáil sa seomar ranga más féidir. Ar nóig, tá leabhar nua tarbhach agus spreagúil do leanaí freisin. Háis a going ónar good cigrachtaí gon leachan go leor siomhanna i dtachas luamhlíonta céimeanna chun ólas a thabhairt na leanaí faoin siomh bunscoile, sé sin timpeallach na scoile mar réon leis an príomhbhail fórna. Tugann go leor scoilna deis donna leanaí cuairt a thabhairt ar an scoil. Sa cás nach féidir é seo a dhéanamh, déiteach múinteoir físeán de cheamar ranga na níonán seoiseach a hafad le gothú agus é a roinnt ar thaobh gréasáin na scoile. Déiteach na rudaí seo a leanas a bheith san áras sa bhí seán. Trosar an scoil, taobh istigh agus taobh mo a thaspána na seomraí ranga, tháinig corpadachas, an clós sugartha, na leithris,
agus na príomhchomharthaí eile I dimplach na bunscoile. Déiteach bannachtaí agus greengraft den phríomhphairsanra mar shampla príomhide na scoile, an rúnaí, an méar tráchta, an cúntóiríocht na speisialta a bheith san ára freisin. Ba bhrá leis na leanaí príomhréimsí an teomar ranga a fheiceáil, ábhar súgratha, cuaine na leabhar, crocadán cótaí agus go háirithe an le leithris. Cuoinnig beidir nar cúla na leanaí cloigín scoile riamh, mínig an clog na leanaí agus ligdóibh an uama clostáil. Déad fi chuirsíos gnáthab am lón agus an amchlár léthúil nó seachtanúil I bhformáid physiciúil a bheith san áras sa bhí seán freisin. Is smaoinmh deas é freisin leabhar greengraft scoile a roinnt faoi leanamh a thosaigh scoil in Norig ina leagtar béim an bríomh eispéiris a céad cúpla seachtain scoil mar shampla búla leis an mhúinteoirí agus go leor cóirde a dhéanamh. Agus an sin nuair a hagan na leanaí isteach sa scoil, is féidir leis an mhúinteoirí takeú lena mhúinteoirí trí greengraft an mhúinteoirí a haspáint goras an teomar ranga, onas go mbeadh isig na leanaí cén seomar chóir dóibh dul isteach ann. Nú greengraft na siomhanna idachas luamh líonta as a dánig na leanaí a haspáint mar aon le balla tailig le greengraft a chailleach gach linmh patí sa riile. Tugann cigarí don náire go dací an golóir mhúinteoirí leis na leanaí go mhúcánach agus go sóisialta le ling tréimhse an Aistrithe trí iad a spreaga chun na breagán is fearló beidir a thabhairt leo ón mala. Cad a thabhairt do leanaí a bhfuil Aithne co ar a chéile síle chéile. Go leor gníomhaíochtaí a agrú a churann cumas na leanaí córá a dhéanamh agus Aithne a chur ar a chéile. Is smaoinmh úntaach é tacaí a chur ar fáil le haig súgratha co-ibriach, téad is scopála, clas na bacóide, lithróidí agus iad sa clós scoile nó sa clós súgratha. Agus nóig beag mhúinteoirí ag fear amach I gcónaí do leanaí a háú féin nó a déiteach a bheith choirithe de réir dealrimh sa clós. Tá sé anatháchtach do mhúinteoirí ní ná an sóisireach iarachta dhéanamh Aithne a chur ar na leanaí sula dosnaíonn siad ar scoil. Tá annacuibh réamhbhoghlama ag leanaí ón mala agus ón siomh idachas luamh líonta a thugann siad leo chuig seomar ranga na ní ná an seoisireach. Ní mór do mhúinteoirí ní ná an seoisireach tógáil ar sa agus na leanaí a bhogadh leo ar a dros foghlama. Is léir ón go cigrachtaí ar thaobhanna idachas luamh líonta agus ar bunscoilena go bhfuil curchuige cópháirtíochta idir an siomh agus an scoil antharbhach. Tá polasa Aistrithe ag go leor scoilena a có-aon títar agus a rointar le tuismitheoirí agus clachtóirí luamh líonta. Legan túr scálacha cigrachta béim freisin ar na clachta siúntacha is féidir úsáid chun takeú le forbar cadraibh. Mar shampla, déiteach an scoil, cuire a thabhairt don na siomhanna idachas luamh líonta áitiúla chuig roinnt imeachtaí scoile, agus cuairteanna comhbhailirteacha a agrú go dtí an leanaí. Déiteach na leanaí is siomh idachas luamh líonta cuairt a thabhairt ar an scoil, agus déiteach an mhúinteoirí ní ná an seoisireach cuairt a thabhairt ar an siomh idachas luamh líonta chun scéal a léamh, córá a bheith acu agus ceistena na leanaí a ragart. Cruinnithe a agrú idir fuireann na bunscoile, cadraibh balla scoile pobal, mhúinteoirí ní ná an seoisireach príomhide, agus na siomhanna idachas luamh líonta is áitiúla. Ar an gcuid céanna, tá sé deasta ar na scoile, freastal ar imeachtaí is siomh idachas luamh líonta mar shampla, ceiliúradh, nolog nó cóisiúir samhraidh. Chun tuileadh mhúinteoirí, déan seiceáil ar thaobh gréasáin an comhairle náisiúnta curriculum agus meastóireachta. Chun abhranú a dhéanamh ar na smaointe le haig gníomhaíochtaí Aistrithe spríúla tarraingteacha. Tháinig go leor de na smaointe sa ó clachtóirí luamh líonta agus ó mhúinteoirí bunscoile. Déiteach gur chur an siomh idachas luamh líonta mo scéal ar fáil do thuismitheoirí. Tá sé ar fáil ar thaobh gréasáin an CNCM. Cuireann an documéid sa ar chumas an siomh idachas luamh líonta ólas a láthair faoi láideachtaí, simena, agus dúshaláin an linmh de réir mar a dhéanann sé nó sí an taistriú chuig an bunscoil. Mar mhúinteoirí ní ná an seoisireach, moltar dot na tuairiscí mo scéal a rointar leat a léamh,
os rud é go dtugann siad eolas luachmhar dit. Cuoinnig freisin eabhar nua a dhéanamh ar iarmacha rolatha na náltaí chuna cinniú go bhfuil tú cathairm le dáta faoi riachtanas ar bith nó riachtanas ar le na náltaí éonar agus go bhfuil na hachfaní agus na socratha riachtanacha i bhaim agat chun freastal ar éon riachtanas aitheanta an irid agus is féidir. Ní mór cuire a thabhairt de thuismitheoirí eolas a chur ar fáil faoi riachtanas ar le an linmh mar shampla riachtanas Cumarsáide, Onas gur féidir leis an mhúinteoir ollamhú go chuí de aistriú an linmh sa agus a cinntiú gur féidir tacaíocht san capatha a phleanáil. Déad a chur chuig a scoile ile nó idir caidreamh a bheith i gceist leis seo le foireann disciplínacha. Agrion go leor scoile na seisiún eolas duine le duine de thuismitheoirí. I gás nach féidir é seo a dhéanamh, déad fhí seisiún fianaise fíorúil a chocrú. Tugann sé seo deis bhaith don scoil, smaointe practiúla a roinnt maidir le conas is féidir le tuismitheoirí taú le haistriú a linmh chuig an bunscoil. Ar deireadh, nuair a thagann an town don na leanaí chun tús a chur ar scoil, tóg de am chun aithne a chur orthú. Ná déon deafar maidir le tabhairt faoi gníomhaíochtaí foghlama ar fuairmúla. Ghlach le hideolaíocht spríúil agus tabhairt tús áite d'oibre teanga. Tá anna cuid rudaí is féidir a dhéanamh chun taú leis an gnátha foghlama agus chun cabhrú leis na leanaí aithne a chur ar a ggóilacatha, ar thimpeallach na scoile agus ar an bhfoireann. Agus ar deireadh, de réir mar a thucraíonn na leanaí isteach le ling an céad caicíse, spreagiad agus déon éascaíocht dóibh maidir le Cumarsáid idir tú féin mar mhúinteoir agus tuismitheoirí an linmh. Cinnte go bhfuil tusa an mhúinteoir ar fáil ar bhonn neamhar múl ag am teachta agus bailúcháin chun ceistena a tháinig tuismitheoirí faoi na leanmh a reagart. Chur tuismitheoirí ar an eolas más gá, go bhféidir siad cuine a dhéanamh chun búla leat go fuirmúil nó teagmháil a dhéanamh leat ar an gcatháin ag am chuí. Déidir go mbeadh gá tuismitheoirí a chur ar is suamhnas faoin gaoth a bhfuil an leanmh ag socrú isteach ar scoil agus is fearr caidreamh dearfach oscailte a bhunú ón tús. Gur míle maith agat as Aistrithe leis an seminar gréasán sa. Tá súla going go gcuireann sé comhairle cabhrach ar fáil agus goimid gach rá orth agus tú ag ollamhú chun Aistrithe ar foghlaimeoirí is óige a réiteach. Cuirtear na nasc chuig ar dreoir maidir le cigrachtaí sa bunscoil agus cigrachtaí i dtachas luamh blianta ar fáil an sa. Má tá ceistena nó tuairimí agat mar thora, díreach ar de rán fortíocht sa seminar gréasán sa, Banúsáid as an seola riamh fuist tomnathe sa chun do chud tuairimí a sheoladh cuaing.